Аша ладугӀу Маршонан подкасте. ОМОНхойх леттачу нохчийн набахтера хьелаш чӀагӀдар, Къилбаседа Кавказера волавеннахоша бакъоларъярхошка гӀо дехар, шен накъостана урс диттинчу нохчийн эскархочунна 3 шо хан тохар. Цунах а, и доцчух а дуьйцур ду шуна Маршо радион 56-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Москвахь йоьдучу митингехь ОМОНан ницкъахоша тийсавелла хилла Нохчийчуьра вахархо Джумаев Сайд-Мухьаммад кхин тӀе шогачу хьелашка латто дехьаваьккхина. Цунах лаьцна Джумаевн гергарчара дийцина RusNews гӀирсан корреспонденте. Журналистийн хаамашца, Джумаев дехьаваьккхина камерин кепехь йолчу юкъарчу Ӏойле. Уггар шога таӀзар ду и Оьрсийчоьнан набахтешкахь деш долу. Цу чуьра тутмакхаш дӀакъестабо массо а хӀуманах, церан бакъонаш а цхьаьна дозанаш детта. ХӀун даьлла хилла Джумаевгара оццул таӀзар даллал хууш дац. Кхел токхучу Нохчийчуьра вахархочун хьолах лаьцна хаам бацара стохка чиллан баттера схьа дуьйна. Цхьана баттахь шозза гӀудан изолятор чу кхачира Джумаев. Иштта шога хьелаш хӀиттира цунна. Оцу хенахь таӀзар дарна формалехь бахьана хила тарло Джумаевн ненайишас дийцарехь, чохь цӀане и дуьхьал валар, амма и хаам тӀечӀагӀбина бац. Журналистийн керлачу публикацехь яздина ду Тамбовн кӀоштара номер 1 йолчу колонера дарба де хьукмат олучу меттигехь таӀзархо латтош хиларх. Маца вигина иза цига хоуьйтуш дац. Цул хьалха дуьйцура Джумаев оццу регионера номер 3 йолчу колонехь ву бохуш. Москвара университетан студент хилла ву Джумаев Сайд-Мухьаммад. 2021-чу шеран дечкен баттахь ОМОНан ницкъахойх леттира оппозиционер волчу Навальный Алексейна гӀо лоцуш хӀоттийначу митингехь. ХӀетахь акцеш хӀиттийра Оьрсийчоьнан иттаннашкахь гӀаланашкахь. Эзарнаш протестхой лийцира. Полисхоша ницкъ бинера царна тӀехь, делахь царех цхьа а жоьпалле озийна вацара. Митинг йоьдучу хенахь Джумаев масех ницкъахочунна дуьхьал тийсалуш яьккхина видео социал машанашкахь яьржира. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале Нохчийчоьнан цӀарах Оьрсийчоьнан Думехь волчу депутато Делимханов Адама хабар туьйхира Джумаевга, ша низамашкахь гӀо дийр ду хьуна, нагахь санна Навальныйна гӀо лоцур и сацахь а, шен оппозицин хьежамаш хийцахь а. Цуьнан дешнаш тергамза дитира Джумаевс. Эххар а лецира иза Оьрсийчуьра вада хьийзачу хенахь. ТӀаьхьо кхело набахтехь даккха 5 шо хан кхайкхира студентана. Бакъоларъяран Мемориал центро политикан тутмакх лерра Джумаев. Ши бутт сов хан ю Устрада-ГӀаларчу колонин куьйгалло низам ца ларде кхел токхуш йолу вежарий оппозиционерийн нана Мусаева Зарема лоьрийн комиссех чекх ца йоккхуш. Ӏазапашна дуьхьал командин бакъоларъярхоша дӀахьедарехь, цо дахдо хенал хьалха араяккха аьлла дина дехар листар. Мусаеван адвокато Савин Александра бахарехь, гӀуран баттахь Шела-ГӀалин кхеле дехар дахьийтинера цо, зудчун могушалла ледарчу хьолехь хиларна, иза лаьттачера маьрша яккха аьлла. ТаӀзар токхучуьнга инсулинах йоьзна шолгӀачу кепара диабет, кхин цхьа могӀа дӀа ца юьйлу цамгарш а токхуш ю. ХӀетте а кхелан кхеташонашкахь дакъа лоьцуьйту цуьнга, амма лоьрийн комиссех чекх ца юьйлуьйту, шаьш и дан декхар доллушехь. Адвокато Савин Александра иштта билгалдаьккхина Мусаевн медикарти тӀехь цуьнгара цамгарх яздина ца хилар. Иштта цо тидам бина цуьнгара хьоло магуьйтуш ца хиларх колонехь хан йоккхуш таӀзар дан. 2022-чу шеран дечкен баттахь Лаха Новгородера петар чу лилхина лачкъийра Мусаева Зарема. Соьлжа-ГӀале дӀайигинчул тӀаьхьа полисхо сийсазварна чохь даккха пхи де-буьйса туьйхира цунна кхело. ТӀаккха бехк-зуламан гӀуллакх долийра. Протокол хӀотточу ницкъахочунна тӀелетта бохура иза. Цунах тоам ца беш, эххар курхаллаш лелорна бехк кховдийра Мусаева Зареме. Бакъонашларъярхой тешна бу цунна тӀаьхьабовлар политикан буха тӀехь ду аьлла. Адвокаташа ялхийра цунна гӀуллакхца лелийна харцонаш. Товбеца баттахь Соьлжа-ГӀалара кхело колонехь даккха 5 шой ах шой хан туьйхира Мусаевна. ТаӀзар кхайкхочу дийнахь кхеле дакъалоца доьдучу «Новой газете» журналистина Милашина Еленина, адвоката Немов Александра тӀелатар дира Соьлжа-ГӀалахь. ТӀаьхьо 5 шаре охьаяьккхира Мусаевна тоьхна хан. Ткъа даханчу кӀиранахь Пятигорскера кассацин кхело кхин а 3 баттана яцйира и хан. Мусаева хенал хьалха араяккха дуьхьало йира хьалхо, ткъа чиллан баттахь Нохчийчуьра лакхарчу кхело и сацам юха листа хьажийра. Цуьнца цхьаьна таӀзархочун адвокат хьийза, цуьнан могушалла бахьана долуш иза маьрша яккхийта. Шо хьалхалерчул шозза алсам гӀо доьхуш дехарш кхаьчна Къилбаседа Кавказера бахархошка кризисан СКСОС-ан тобане 2023-чу шарахь. Цунах лаьцна дӀахьедина бакъонашларъярхоша шаьш йинчу чоьтехь. Церан хаамашца къаьсттина дукха нах зене бевлла цаьрца Дагестанера, Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра, дукха хьолахь гӀо доьхурш хуьлу ткъех шераш долу нах. Дийцарехь, 90% дехарш цаьрга кхечу ориентацехь болчу наха до. СК SOS тобанан векалша бахарехь, гӀо дехар алсам доьзна хила тарло репрессийн низамаш чӀагӀдарца. Оьрсийчохь дихкина транс-дехьавалар, экстремистийн леррина бакъ боцу дуьненан юкъара ЛГБТ болам. Оцу тӀехула чолхе даьлла Къилбаседа Кавказера гӀо оьшуш нах арабахар. ХӀетте а бакъонашларъярхоша стохка гӀо дира иттаннашкахь кхаьргара гӀо оьшучарна. Царех цхьаберш шаьш дехачу регионера дӀабахана. Цхьаболчийн аьтто хилла дозанал арабовла. Оцу юкъанна ма-дарра аьлча, проекто рейтинг хӀоттийна Оьрсийчоьнан регионашкахь гендеран нийсаллехула. Цу тӀехь Нохчийчоь, Дагестан аутсайдерийн могӀарера нисъелла. Регионаш зийнера пхеа гайтамехула: дахаран дохал, белхан алапийн башхалла, политикехь, бизнесехь дакъалацар, берашна хан яйар. Нохчийн парламентехь цхьа а зуда яц. Дайшна 12% бен хан ца карайо шайн доьзалшца яйа. Алапийн башхалла ю 18%, иза а божаршкахь. Дагестанехь тӀаьхьара гайтам 13% бу. Иштта берашца жима алсам хан йоккху божарша. Оцу юкъанна Къилбаседа Кавказехь дахаран дохалле хьаьжча лахара башхалла ю зударшна а, божаршна а юкъахь. ТоӀал гайтам бу ГӀалгӀайчохь. Алапашца башхалла лахара ю цигахь, 6%. Бакъду, ма-дарра аьлча, проекто билгалдаккхарехь и доьзна ду республикехь тӀебогӀучу пайдан тӀегӀа лахара хиларца. Нийсалле кхочуш, массарна а лахара дакъа кхочушделахь. Ма-дарра аьлча, зударийн, божарийн бакъонаш долу хьал уггар эвсара хааделла Москвахь, Тюменан, Тулан, Волгоградан кӀошташкахь. Кху кӀирнах юха а меттахдаьккхира Нохчийчуьра яхархочун Сулейманова Седица долу хьал. ЦӀера дӀаяхана Санкт-Петербургехь ехаш яра иза, амма стохка кӀехка полисхой тӀаьхьа а бахана, гергарчаьрга бертаза цӀа йигира. Ах шо ду йоӀах лаьцна кост ца хезна. Оцу тӀехула бакъоларъярхоша дагадаийтина, хӀинцале 2000 герга стаг дӀахьедина коьрта прокуратуре, талламан комитете, Оьрсийчохь адамийн бакъонаш Ӏалашъен векал йинчуьнга йоӀ йийна хила тарло боху хаамаш таллар тӀедожош. Дийца даккхар зазадоккху беттан 13-чохь цхьаболчу дӀахьединчу нахе жоьпаш даккха дуьйлира. Амма Москвара доцуш Соьлжа-ГӀалара. Нохчийн прокуратура дуьхьал ю царна Сулеймановах лаьцна информаци яла. Хьалхо таллам барх хаамаш нахала баха бакъо яц, хӀунда аьлча дӀахьединарш йоӀан гергара нах я процессан декъашхой бац аьлла цара. Кризисан СК SOS тобанна хетарехь низамехь дац оцу кепара жоп. Бакъоларъярхойн дешнашца бакъоларъяран органаш декхарийлахь ю адам дийна хила тарло аьлла бинчу хааман таллам бан, цунах лаьцна кхачам болуш жоп дала. Цул совнаха хууш дац, хӀун хьалхо таллам бар ду дуьйцург, прокуратура хӀинца Сулейманова Седа лохуш ца хилча. Зазадоккху беттан 8-чохь юха а лецира Санкт-Петербургехь лачкъийначу нохчийн йоӀан доттагӀа Потяева Лена. Шина дийнахь-буса полицин дегӀахь латтира иза, цунна тӀаьхьа йогӀу бедарш цуьнан камера чу дӀаелла а ца хилира полисхоша. ОВД-Инфо проектан хаамашца Потяева бехке йина юкъараллин къепе йохоран административан артиклехула. Сулейманован доттагӀа шолгӀа лаьцна, хӀетахь чиллан беттан юьххьехь лаьцча полице дӀайигнера иза. Нохчийчуьра эскархочун Меджидов ШаӀбан бехк буьллуш таӀзар тӀечӀагӀдина Къилба тӀеман гонашкарчу кхело. Шеца леччу хенахь урс хьаькхна гӀоьртина иза шен накъостана. Юкъарчу рожан хьелашкахь колонехь даккха контрактхочунна 3 шо хан тоьхна могушаллина доккха зе дарна. ТӀеман декъан спортзал чохь спарринг дӀахьуш хиллера эскархой аьлла ду зорбане баьккхинчу кхелан сацам тӀехь. Дуьхьал тийсалочо садукъучу хенахь Меджидовс урс а даьккхина, ялхазза тоьхна цунна. Важа ведда бедарш хуьйцучохь къайлавала дагахь, амма цига а тӀаьхьаваханера тӀелеттарг цунна. Ша лелийнарг цунах ларвалар дара, шен дахарна кхерам лаьттара аьлла кхетийна цо кхелехь. Шина инстанцешкара кхелан оцу кепара бахьана шегара кхоьллина хета. Вон лайнарг боксхойн карнаш а доьхкина леташ хиллера. Цуьнан могушаллина кхерам цо лахбора. Ткъа Меджидов дуьхьал вала тарлора спортзале ваха, я кузана тӀе буй тоьхна латар сацо дезара, хьесап дина кхело. Меджидов ШаӀбан Украинерчу тӀамехь дакъалацар, тӀеман ветеран иза хилар, цхьана декъан бехке хиларна иза къера хилар чоте эцна кхело. Колонехь даккха 3 шо хан тоьхна цунна тӀеман чинах а воккхуш. Вуьшта хиллехь, набахтехь даккха 10 шо герга хан йогӀура цунна. Францхойн Данон компанин дакъа Росимуществон урхалле далар юхадаьккхина Путин Владимира. Цунах хаам бина Оьрсийчоьнан президентан омрана тӀехь, амма стенна тӀетевжина сацам бина документехь билгалдаьккхина дац. Аьтто болчу эцархочун бизнес юхкуш барт баран барамца, компанино дуьненаюкъарчу инвестицийн арбитраже иск кховдорна кхерарца а дузий юристаша, яздо «Коммерсанто». Оьрсийчоьнан структурера компанин арахьара дакъа стохка товбеца баттахь Росимущество урхаллига хан дӀаделлера. Цул хьалха Данон компанино дӀакхайкхира Оьрсийчуьра арадолуш ду шаьш инвестицийн проекташ ерзош аьлла. Росимущество урхалле дӀаелира Данон Россия компанин 83 миллиард акцеш, Данон Трейдан 85 эзар акци. Цул тӀаьхьа Оьрсийчуьра заводе куьйгалла дан хӀоттира Нохчийчуьра вице-премьер Закриев Якъуб Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан йишин Кадырова Зулайн кӀант ву. Financial Times ресурсан хаамашца, компани дагахь хиллера Оьрсийчуьра шен бизнес ГӀезалойчуьра Вамин компанина йохка. 29 шо долчу Мингазов Минтимиран долахь ю иза. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах арахоьцучу Маршо радион подкастан 54-чу декъе. Язло тхан Ютубе, Телеграме, кхечу социал машанашка. Тхуна коьрта ду иза. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.